18. Part bei Captain Toad Treasure Tracker. Ech begréissen iech zeréck an haut maache mer Level 22 mol direkt lass. Et sinn vertrackte Dippstein, also mir gi rëm mat Steng haut schaffen. Der ginn et jo och genuch am Land an iwwerall. An jo hei gesi mer da lo mol rëm d'Toadetti eng Kéier. An dir mierkt, et si just zwee Tippsteiner am Fong, déi mer hei, bon, zwee ass gutt gesot, zwee ganz, ganz grousser. D'Parapünktche sinn och hei an enger Maschinn ugetruet, souzesoen eng ganz, e ganzt Duerf huet sech do opgemaach, fir hei mech nerven ze kommen. An jo, domat hu mer schonn éischte Kristall a mir wäerten dat hei zehnmol spillen, well déi Challenge ass net machbar, wann s du all Kristall wëlls hunn an eben och d'Challenge wëlls hunn. Et gëtt elo dëse Part e bësse méi méi ze gesinn, mee awer och e bësse méi kuerze Part wéi soss, also keng net iwwer 20 Minutten wéi verschidde Leit ëmmer réiten. Et läit dorun dat mer haut e bësse méi kleng Levelen hunn, mee et sinn awer och Levels déi hunn et wierklech a sech. Sou, hei muss ee ganz genau kucken dass e keng Kläschelche verstoppt, do muss een natierlech e bësse sichen an dann ass ee schonn do an hei geet eng Kéier erop erof, sech an d'Mëtt stellen an dann huet een e ganz simple Kristall. Sech verdingt. Sou, elo kënnt den interessantsten Deel nach vum, vum ganze Level, well hei freet ee sech, wéi soll en dat do maachen? Muss ee rëm e bësse logesch hin an hier tippen a méi ass et net. Also dat sinn och sou Levels, déi sinn hei am Spill, ech weess net, virdru gouf et déi och net sou oft, och wann mam Gamepad op der. Also Nintendo Wii hat dat deemools mengen ech nach net richteg. Op der Wii U hunn se dat da mam ugefong an op der Switch, grousst Fragezeichen, ass och vläit en Thema dat ech haut kann abauen. Dir hutt elo hei gesinn, ech hunn Level gepackt an da weisen ech iech elo nach eng Kéier wéi een Tippsteng just 6 mol beréiert an dat dann och meeschtert. Also Thema vläit fir haut, Captain Toad Treasure Tracker 2, respektiv ass et dann den Captain Toad Treasure Tracker Episode 4, 5 oder 6. Dat ass e Spill gewiescht, dat huet jo elo 3 Bicher gehat, sou dat et bëssen skeptesch kanns kucken, ob et nach en zweeten Deel eng Kéier gëtt op der Switch. Mee ech denken awer, ech géif och am Eric sengem Interessi an am. Am Serge, am Sian sengem Interessi do vläit soen, dat et gutt wär en zweeten Deel ze kréien, oder gëtt en da vläit Kapitän, Kapitänin Toadette Toadescher genannt oder sou, ech weess et net. Schwéier ze soen, mee mat ëm déi 70 Levele war et awer e gudden Deel. An wie weess, voilà, dat do war 6 mol unzetippen, sou schwiereg war dat Ganzt net. An dann kucke mer nach e bëssen virun. Den nächste Level eng Kéier ze presentéieren an da geet et bis viru menger Diskussioun. Voilà, domat hu mer d'Kréinche rëm krut. An jo. Eenzege Kritikpunkt, deen ech wierklech hunn, ass dat se 3 Bicher gemaach hunn an net amplaz dat se 80 Levelen an engem Buch dra klengen. Dat wär jo och eppes gewiescht. Level 23 ass dann e kunterbunte Kastekarussell. Dat heescht, mir gi lo e bësse am Fouer-Feeling. Dat ass och ëmmer eng kleng Traditioun op engem Channel mëttlerweil, ëmmer dass ee Part, Pro Projet wou iergdi eppes mat der Fouer ze dinn huet. Da gesitt elo hei gläich wisou, wann ech mech bësse beweegen. Voilà. Deen, dat Kräiz mat 4 faarwege Karoen, nenn ech emol einfach, wann een et sou analyséiert, dat beweegt elo vu sech aus selwer. An et muss ee bëssen iwwerleeën, wéi een dat mécht. Ech kucke elo gläich iech hei d'Challenge direkt ze weisen an da geet enger Diskussioun e bësse virun. Dir gesitt, et ass keen. Schwéiere Level am Sënn vun du muss alt bëssen Gedold hunn heiansdo an du muss alt bëssen Feingefühl hunn wou wat läit. Sou wee lo richteg gekuckt huet deen huet do gesinn et wär do ass eppes voilà nämlech e Goldpilz dee mer asammele kënnen an domat hu mer d'Challenge gepackt a lo kuckt der nach de Rescht vun de Kristallen an dann diskutéiere mer e bësse virun mat menger Diskussioun mat Captain Toad Treasure Tracker 2 fir Nintendo Switch. Et wär am Fong Ze wënschen, géif ech et mol soen, wëll et ass awer e Spill, e Liichtbléck op der Switch, op der Wii U gewiescht, menger Meenung no. Ech géif mech drop freeën an ech géif och hei annoncéieren, wann et souwäit wier, wann elo zum Beispill eng Kéier op der E3 oder soss iergendwann et annoncéiert géif ginn, da wär et natierlech och erëm hei gelet's played gi, warscheinlech awer mat engem gewësse Retard, well Dir wësst wéi ech sinn. Ech wëll am Viraus e bësse wëssen ëm wat et am Spill geet, wat de Maximum ass, wéi laang et dauert an ech stierze mech net blann an e Projet eran an ech verzweifelen net mat 1, 3, 3, 7 Parts oder sou. Dowéinst eng interessant Fro ob et dat wierklech gëtt. Nintendo hätt emol besser, menger Meenung no. New Super Mario Brossen a sou an déi Richtung ginn et da vläit och nach eng Kéier, oder hu se do déi Schinn ofgebrach, wëll se elo erëm Super Mario Odyssey ginn? Dat ass och sou eng Diskussioun. Fäerten ech vläit, dat dat mat deene Wii U-Deeler och säin Enn huet, déi vill Leit einfach kritesch ugesinn. Dat, dee ganzen Deel gesi mer hei och nach eng Kéier zum Schluss vum Projet. Do kann ech och eng Kéier erzielen, wéi de Projet elo virugeet. Et wäert elo deen heite Part ginn, da gëtt et nächste Part gëtt bëssen erëm een méi Interessante Part fir iech, well ech wäert oft genuch stierwen. Do sinn zwee haart Levelen um Programm, déi zwee haart Challenges hunn. Dat wäert de Part 19 a Part 20 geet da mat der grousser Finall lass a mir kucken eis nach de Bonus un. Sou wéi warscheinlech gëtt et awer da Part 21, wou ech nach bëssen d'Best of Bonus maachen. Dat Buch wäert och erëm esou 30 Säiten hunn, mee do wäert ech iech alles weisen, well et ass och e ganzen Deel mat New Super Mario Bros. Fir d'Wii U dran. Dat Spill, wat ech am Fong net hat, mee dat ech duerch de Gaming Café iergendwéi esou krut, wéi wann et esou kann nennen, ne? Esou leeft dat hei am Land, stells deng Konsol dohinner an iergendwann eng Kéier fänken d'Leit u Spiller vun anerer Persounen dranzestiechen. Wisou net? D'Leit si berechtegt dozou. De Gaming Café ass eng Plaz fir jiddwereen an wa se heiansdo do e Spill matbréngen an d'Konsol net wëlle matbréngen, ass jo och kee. Keen Verur keng Verurteelung. Voilà, dir hutt da elo en interessante Level gesinn, deen awer mat der Zäit elo zum Schluss bësse langweileg wäert ginn ass. An domadder si mer an der Halschent vum Part ukomm, souzesoe vun de Levels. Mir gi lo gläich op ganz interessant Plazen, nämlech op op déi Dächer hin an hier. Dat ass en en Level, Level 24, deen huet den Eric ganz ganz gär gehat, well do geet et e bëssen ëm déi chinesesch a japanesch Traditioune vum Bauen. Voilà. Kuerzen Erklärung hei. Dir gesitt also zwee erëm Kollegen, déi eis d'Liewe zur Hell wëlle maachen. A mir musse kucken, an der japanescher an chinesescher, asiatescher, nennen mer mol einfach, Architektur hei eens ze ginn. E ganz, ganz interessante Level an ech hunn en och e bëssen an d'Häerz geschloss, wëll en huet vill erëm un, wéi nenns de et, en huet vill Punkten einfach ugefong do ze. Boah, ech kommen net op d'Wuert, egal. Eben dat vill Saachen do interessant si fir e Levelopbau an och bësse fir d'Entwécklung vum Spill sech dat bëssen ze hannerfroen an ech fannen dat gutt. Hei ass et eben e bëssen interessant fir wat denken, dat ee muss déi Typ Placken, nennen ech mol einfach, 6 mol beréieren. Deen iert sech an Gott sei Dank iert en sech, well ech hunn dat hei, dir gesitt elo méi spéit nach am Level, zimlech krass verkackt gehat, well ech sinn dann hier do net eens ginn. Dat ass e bëssen eng Analys hei, well ech dat ganz Ech schreiwen mech mëttlerweil just nach d'Missiounen op an déi gesitt dann de Best of hei. A gleeft mer, esou ee Part, deen hei huet 17 Minutten, mee ech sinn awer ëmmer 3 Stonnen am Gaang, also soe mer éischter zwou, zwou an eng hallef, ne, fir dat Ganzt hei opzehuele fir iech. Voilà, do muss een dann oppassen, dat en do denkt fir do ze schéissen an elo an den éischte Kristall vum Level. Wéi gesot, Dir kritt der elo nach, ech géif soen, 22, 23 Parts am Ganze sinn et der. Dann si mer elo nach beim fëneftleschten ukomm. Déi zwee lescht probéieren ech elo nach virum Gameland, well do déi grouss Finall vum Buch do usteet, vläit nach ze maachen. Mee ech kann do näischt garantéieren, well de Moment, fir dat Gameland ze organiséieren, et sinn Leit, déi kommen dohinner, sech denken, dat ass keng gutt Organisatioun. Gleeft mer, kann awer eng Kéier do an den organisatoreschen Domaine dra sinn, an Dir sidd och grad zum Beispill Rapporteur d'Affäre gesäit, déi alles am Detail soll opschreiwen, wou wat diskutéiert gouf. Do blutts de wuertwiertlech, wann s de nach Saachen niewebäi an dengem Liewen ze dinn hues. Mee bon, mécht een net gär fir d'Gaming-Generatioun, fir d'Gaming-Community hei am Land. Sou ass dat. Mir maache jo och e puer Let's Plays dobäi, dat ass jo och ëmmer eng Qual. Mee bon, hei muss ech awer soen, et huet laang gedauert, dee ganze Part opzehuelen, mee dir gesitt wierklech de Best of hei an ech si mam Endprodukt, denken ech, awer zefridden. Verschidde Leit warscheinlech erëm net, mee et ass mer mëttlerweil egal. Ech mengen, de Metzler hat elo wéini gutt gesot, et ass mäin Channel an du entscheeds, respektiv ech entscheeden an deem Moment, wat ze maachen ass. Dir kritt och nach den Toadami mol eng Kéier gewisen. An ech denken, et gëtt jo keen YouTube-Projet ouni e Gewënnspill. Ech mengen, ass ëm d'Zäit komm. An wat kann ee Captain Toad Treasure Tracker engem verspillen? Interessant, interessant Fro. Toadette sicht no hëm. An ech maan einfach do als Challenge fir iech, dat geet elo bis den, bah wéinst dem Gameland maan ech e bëssen, géif soe bis Enn Abrëll loossen ech d'Gewënnspill hei op. Den 30 Abrëll misst dat da sinn, jo 30 Deeg huet den Abrëll bis ewell. Beschreift mer eng a puer Sätz den Toad. Déi beschte Beschreiwung kritt een Amiibo da vu mir. Denken ech, geien ech deen awer nach hei raus fir iech. An esou ass dat. Well ech sinn éierlech, Toad Treasure Tracker ass dee Projet deen, bah Splatoon huet och vill Parts gehat, huet e bësse liewensmidd, mee Splatoon war och bësse méi méi lues gemaach nach, dat hätt ee kënne méi séier maachen. An Toad Treasure Tracker hunn ech séier gemaach, ech kommen trotzdem bess bäi 20 bis 120 Parts. An domat ass mäin éischte Youtube Projet denken ech wou ech gutt duerchgehalen hunn. Vill Leit soen dat wär näischt 120 Parts, mee ech kenne Leit déi hunn Pokémon ugefong an déi sinn net bis an déi éischt Arena komm. Vun dohier denken ech mer de Rescht zesummen. Ech sinn zefridden domadder dat ech duerchgehalen hunn bis elo. Et ass och alles opgeholl bis elo, quasi just eben d'Finall nach, déi maan ech haut wahrscheinlech an eben elo nach kommentéiere vum zweetleschte Part. Respektiv ganze Bonusdeel, mee dee ganze Bonusdeel, deen ass elo net liewenswichteg, dee kritt der nom Gameland eng Kéier gemittlech dann nogereecht. Kucken ech wéi ech et andeelen. Ech wäert eng Kéier alles op menger Konsol spillen an herno Best of Videoe erëm maachen, nach bëssen eng Analys iwwer dat Buch maachen an haaptsächlech driwwer schwätzen, dat et wahrscheinlech e Buch war, wat e bëssen onnéideg war, géif ech mol behaapten. Ech weess net wéi et bei Leit wéi Eric an Cyan ausgesäit, mee ech denken awer, et kann ee sou ënnerschreiwen. Dir wësst, dir hutt ech hunn eppes gesot mat engem Gewënnspill an jo, esou leeft dat hei. A lo mierkt der, e gëtt absolut net eens erëm am Video, well déi Tippsteine si bësse geckeg wuertwiertlech fir mech, well se ëmmer just verschidde Richtung ginn. Natierlech kann och Feiler net haut haut richteg analyséieren, wéi et ausgesäit, an deem Moment besser gesot. Mä jo, e puer Fails mussen ëmmer dra sinn, mee ech denken awer fir ee Projet hei am Land, Sou schlecht war et net. Voilà, elo ass eben nach d'Missioun, dat ass och eng bëssen schwiereg. A lo, dee Moment hunn ech hei gemierkt, dat mat Gamepad vibréiert huet like hell. Dat ass och gutt gemaach vun Nintendo, se notzen d'Gamepad richteg a se wäerten dat och op der Switch mam Poke, mam Joy-Con Controller, mam Gamepad, also ech nennen et och mam Gamepad, well ganz éierlech gesot mat der Switch, ech spille mëttlerweil esou Net méi richteg op der Tele, mee de ganz Zäit am Handheld-Modus, well ech och een 3DSer am Fong sinn, also een Handheld-Këndchen deemools och sou gewiescht mam Gameboy a sou. Sou hunn ech Nintendo kennegeléiert an dat ass einfach fir mech dat beschte Feeling. An domadder gi mer haut an de leschte Level. Et kënnt nach e klenge Fail-Level vu menger Säit aus, natierlech däerfe keng Fails feelen. A mir ginn dann haut op den Dréiwuerm am Weltraum. An jo, mol kucken wat dat ass. Der gesitt och scho rem déi komesch Villercher. Ech hat se deemols den Numm ginn, ech hunn se scho rem vergiess. Den Eric huet se a sengem Part mengen ech Pinguinecker genannt. War ze vill mam Joé an de Gedanken, wéi een deen roueg kritt a verschiddene Videoen op verschiddene Spiller. Mee bon, esou ass dat. Mir gesinn also hei een, ech fannen dat ass de langweiligste Level vun haut vläit, wëll en ass nämlech ëmmer opgebaut, et ass ee Karo an du hues eben e Paubléck an domadder gesitt elo wat mat deem Paubléck geschitt, nämlech en dréint dann eng Kéier hin, hin an hier. Voilà, elo kréie mol déi Pinguinen, nennen se mol och haut einfach aus Lulz, da sinn ech mam Eric gläichgezunn, kréien eng laatsch Baken an dann ginn hir Schlofklappen do op, ech weess net wat et ass. An esou ass dat. An nach eng kuerz Beschreiwung. Ech hu grad den Toad hei och bestallt fir iech. Déi Beschreiwung muss Méi wéi 3, 4 Sätz, sou géif ech mol einfach behaapten. Also dat soll scho e bëssen eng romantesch Liebeserklärung oder eng Haasserklärung un den Toad sinn. Ech hat e bëssen d'Gefill och, dat ech mam Toad vläit elo op e Krichszuch giff goen no deem hei Spill, mee wann ech éierlech sinn, ech hu mech gutt mam Toad gehal an ech sinn zefridden, dat Nintendo deen déi Entscheedung geholl huet fir. dat hei Spill ze maachen, well den Toadie ass e Charakter awer vun Nintendo. Ech denken en huet et verdingt endlech och en eegent Spill ze kréien. Eegent Spill ass gutt gesot, huet jo awer missen déi Quetsch mathuelen an ëmmer där Quetsch nolafen. Ass also wierklech treugemäss dem Mario no geeifert. Dee leeft dem Peach no an hee leeft dem Toadette all Dag an Nuecht no. Muss ech natierlech froe fir d'Joren ab 2020 wat Nintendo sech do afale léisst. Mee ech denken awer et geet déi nämmlecht Richtung. Ech ka domadder liewen, et ass sympathesch dat Spill, et ass vläit ëmmer, et gëtt och verschidde Leit gesot, Nintendo ass only fir Kanner. Dat ass déi Äntwert dozou vum Villchen, dee seet dat, Nope. Hunn dat do gesinn. Voilà, an elo maachen ech eben wat ech am Video hei iech presentéieren. Also ech cutte bis déi do Plaz, well de Level ass awer e bëssen einseiteg. An dofir denken ech awer ass et gutt fir iech an dofir maachen ech och déi hei Method. Da gesitt der och hei sou d'Virdeeler vum Ganze, well ech weess net, de Level, déi, den Ustouss, d'Ustouss-Idee si gutt, mee et ass awer e bëssen eng langweileg Atmosphär gewiescht vum Ganzen. Mee bon, net ze vill ronderëm nörgelen. Ech denken awer, et ass e gutt Spill a lo gëtt bëssen nach eng Kéier Action hei. Nintendo huet awer nach erëm gutt gemengt mat eis a just mir sinn ze blöd do déi 3 Millimeter virun ze trëppelen a mir falen eng Kéier erof. An domadder maache mer lo eng Kéier e klenge schéine Cut. Denken dat ass dat einfachst, dat bescht fir iech, fir ëmmer dat Ganzt sou virzekucken ass och net ideal. Ech wäert mer bal probéieren e bëssen unzegewinnen, vläicht an Zukunft. Schreift mir emol eng Kéier an d'Kommentarer, fannt dir déi nokommentéiert Videoen besser oder sidd der der Meenung et ass besser wanns de dech in-game déi ganz Zäit opreegs an net eens gëss an domadder och däi Multitasking ënner Beweis stells, dass de keen hues? Dat géif mech och eng Kéier interesséieren. Ech wäert dat hei sou virumaachen elo. Mee d'Meenung vu menge Viewers, wat mëttlerweil 10 Leit sinn, do wollt ech och nach eng Kéier eppes uschwätzen. Ech weess nach ëmmer net, ween déi aner Leit solle sinn. Ech weess elo just vum Cyan, dat e kuckt, ech weess, den Eric kuckt an ech weess, dat de Metzplay kuckt. Dat heescht, do sinn nach ëmmer 7 Leit, déi, wou ech net weess, ween et ass, respektiv soll mol 6 huelen, wou net emol ee vun deenen aneren eng Kéier eng zweete Kéier kuckt, wëll et sou witzeg vläicht ass oder sou traureg ass. Mee. Et interesséiert mech awer, ween zum Däiwel hei am Land huet keng ze dinn a kuckt meng Videoen och nach mat, well ech hat wierklech ufanks ageschat, wanns de 5 Views pro Video kriss, du hues de alt sou 5 Leit vun Tel mobiliséiert krut, da war alles gutt, easy a sou, mee bon, bei Super Mario, dach Super Mario Bros war et bësse verständlech, datt do vläit nach puer Leit méi nogekuckt hunn, mee hei bei vläit engem bësse méi onbekannte Spill wonnert et mech. An jo, domadder hu mer dann Level gepackt. An dat war et da fir dës Kéier. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir hate genuch Themen. Ech hoffen et huet iech erëm gefall. An nächst Kéier kommen dann zwee salzeg Levele vu menger Säit aus. Ech hoffen dir schalt erëm eran an dir paakt drop d'Finall. Bis dann, allez, maacht et gutt.